Liuhusi vídeo ne'ebé publika iha rede sosiál Instagram, Governadór Jakarta Anies Baswedan deklara katak nia pozitivu koronavírus. Baswedan afirma, maske seidauk dezenvolve sintomas ruma, maibé nia auto-izola iha nia rezidénsia. Hasil tes PCR menyatakan bahwa saya positif COVID-19. Saya memilih untuk mengumumkan pada kesempatan pertama pagi hari ini, sebagaimana kita selalu melakukan dalam penanganan COVID. Sejak bulan Maret yang lalu, kita selalu sampaikan apa adanya, transparan, tidak ditambah, tidak dikurangi, dan diberikan secara lengkap. Dan saya ingatkan lagi kepada semua bahwa COVID ini masih ada dan bisa menghampiri siapa saja. Mari kita lebih disiplin menggunakan masker, mari kita mencuci tangan secara rutin, mari kita menjaga jarak. Ikhtiar itu harus dilakukan untuk kita sama-sama menjaga dari risiko penularan. Aleinde ne'e, tuir informasaun ne'ebé publika iha site Governu Jakarta nian, konfirma mós katak Vise-Governadór Ahmad Riza Patria mós pozitivu koronavírus. Molok ne'e, Ministru Transporte no Asuntu Relijiozu Indonézia simu ona tratamentu koronavírus. Indonézia ne'ebé ho nia abitantes to'o 270, rejista fali rekorde númeru kazu infesaun durante loron tolu tutuir malu. Atualmente, Indonézia iha kazu infesaun hamutuk 530.000, no kuaze ema 17.000 mak mate ona tanba vírus ne'e. Indonézia konsidera hanesan nasaun ne'ebé iha nia kontajen infesaun boot liu kompara ho nasaun sira seluk iha Sudeste Aziátiku.